Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marlitum, neli non methang ahidi si dolo. O pini abang nelitum ahidi sok ke-ipo, lasi nanglitum kadokave ta labangso a-vlog kelang pen ingsam pulote kecheng pen cute an lang-ik thor non. Pini ke lalom lo sok ke-iji. Lapen sok ke-iji athai satkili tang terang mati di, lasi neli abang non abang satkili si lapu klemdunpo. Hala satkili tanglo pulote neli ta sok-idunpo. Lasi nanglitum kadokave ta nanglang-ik bom non, labangso video interesting pikji. Lapen alam abang neli non malom vlogs mate son video kevan ta arji ding-olo. 8 days ne bak dolo. Non malom hidi arvi kejang along aman nahok ta dam longdetlo, aman nangpaklang pon longdetlo. Lapen lalo alam abang neli lam ta nangji thik ave don marlitum. Lasi cheng ona. O don marlitum, non abang ke nelitum ta hidi angbong si dolo, neli labangso ale lo non satkilipo. Hala pu satkili tanglo lote sok-ipo. Yo, lalo ma satkili nangji dolang. Lapu thak ne tanglaplo. Lapu neli along nangcherapdun, neli bong lo. Camera mate mohor nang-endunji abang ke. To nanglang ma katha. Hala ta penap lo birthday ji. Penap, penap nang birthday cake do ma ave? Do. Matlo van? Ni. Lapu neli bong lo. Lapu sok-i bomlo neli pu atum abang ke. Lapu non kevangji la dolang he. Non vang dolang he hak atum ke. Lake hala ke nelitum ahidi mandulo. Yo, non abang neli ta hidi kesan lo yo. Satkili lo. Lapu neli bong ta chepaduk pikan lo. Camera. Ini motor ni dulu bang. Hello guys, gunto. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. O don marlitum yo. Putni pikan. Nang son klem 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 ta. Nangthek. Dei bo. Molo mena sok nangpo dei. Dei. Oh, puta paklang jo. Sok-i bomlo, puta. Da, dam, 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 da. Sok-i bomlo. Oh, labang sok-i bomlo ya. Yo, labang sok-i lo. Labang kihut lo. Satkili, di sok-i thai, satkili bomlo. Malam dah sok-i, sok-i ko. Hidi ta apor de klemdun nangji don atum lasi neli ta. Kan klemlo non malom ke dei, non malom Robison Karbi Vlogs ta, pisi vlog van medet ma, pisi video van medet ma, pati non malom ke Robison Karbi Vlogs ta. Hidi akam klemlo don atum dei. Nyola ni bong suge, do yo isi ke, film orang endut. Nangning arong lo ma, pulo dong lo ke. Ha? Hala lang roi lui. Roi. Oh, don marlitum. Ok ta doji don atum. Ok ta doji. Paklang nangpo, nang paklang dun nangkokpo ke. Yo, don marlitum. Avi bu lang mesen di. Ido nang hidi chan chilo ma. Jo, don atum ni bong abang ka thil lo yo. Kam kle tong pini ke. Penap abar de po mat hedi le avelo. Aning karong isi pilo. Ok kiri hayat lo yo ni bong tang e. To ok palong nok hato. O don marlitum, labang ke sok chili lo. Hala lom ta bithei lo yo, ali alongsi bisar lo, hidi adapla alongsi. Non ke barla bicheng apor lo, apor hidi sining aning chinine, monit aning chinine pu asonsi, to lapen ke arniso, an non abang ke arniso se yo, arvi jangse. Inghun pusitame op pikan arni theklongle. Yo, lapu ni bong ta la ni asonsi video nangsemardun tang yo. Lata ning cheparong lok lo. Lata YouTube channel chekhulipo tang yo. Abang le sabe lang ta. Itum yo hala family atum abang ke sok-i bomlo. Malom abang ke-it tang ajo lo yo. Pini si labangso ahidi along ke pining angbong kecheng la. Sok e papi pik yo, family atum ta. Lata ne papi YouTuber ang chiplang dun le, lata YouTube khulipo pu abang eh. Non abang tamari bomlo mate an kecholo non abang ke. Yo lapu ne bong ta an choloklo amo pen a-reporter mate a-YouTuber chekrong abang ta an cholo. Non neli ta an chodunpo. Han abang pulote labang ke, labang ke alu pen dali lo, han abang ke ana kiseng mate chutney pu abang ke. Butma pen hidi a-ok lo yo. Ok langso pada pu, ok meklot pada pu, lahai ok lo. Non abang neli ta an chopo. Oh, don marli atum. Open an jutang abang nangpaklang pamedetlo, lasi non abang ke neli ta atili tanglap ya tanglaplo, ya lalo manta, lasi sok ke-idunpo, ithek ini ithek thene, lasi nanglitum ta nanglam neli bomon. Dak lo neli sok ke-ipo la, ali thi udak ali lepo ali asap ovet, lasi neli la ili ke neli charlipo. Oh, don marli atum, non abang ke sok ke-ipo, lasi nanglam neli bomon dei, ithek ini ithek thene. Nanglam neli bomon dei, don marli atum. Sok ke-i prap dei bang. Oh, don marli atum yo itang chitlo. Marli atum pini a-video ke lapu anchotlo, nanglitum jongsi la neli video kelang pen ingsam pulote nangli jirpi jirpo aphan share, subscribe pitha lapen like, comment ta pitha. Lasi pini ke lapu an pajipon ikokpo, lasi puthot a-video along le ilitum chetong mon thik lonang. Bye bye.